Jadi mesti Allah, kenapa Allah menyatakan tadi la yaqiluna syai'an wa la yahtadun ya? Di situ disebutkan ni'matul aqli, nikmat akal. Keduanya wala yahtadun, karena Allah sudah menurunkan hidayahnya, itu Al-Quran. Sila kombinasikan antara akal dengan wahyu, barulah jadi ulul albab. Kalau tak ada kedua-duanya jadi Ahmad. Tengok tu kombinasi antara at-ta'aqqul, ini bermakna at-tafahum, dengan hidayah. Keduanya, hidayah Allah ni Al-Quran wajib dipelajari, ditadabburi. Bagaimana nak mempelajari dan memahami Al-Quran? Kan menggunakan akal. Menggunakan akal, tapi akal mesti selalu di bawah wahyu. Jangan sekali-kali akal mengatasi wahyu. Dia sangat bahaya, nanti dia akan ekstrim. Dan Al-Quran saja dibaca tanpa dita'aqqul juga tidak akan memberikan nur. Orang barat yang kafir, mereka memahami Al-Quran dari sudut yang lahiriah. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya, surah dalam apa namanya, surah Ar-Rum tu ayat yang ke-7. Mereka hanya mengetahui apa yang luaran saja, tetapi mereka tidak tahu apa yang terkandung di sebalik yang tersirat itu. Nah, sementara kita ni ya, wallahu alam, astagfirullahalazim, kita ni yang tersurat tak faham, lagi-lagi yang tidak, yang tersirat. Akhirnya kita tersorot. Akhirnya habis itu kita pun surut ke belakang. Tinggal syarat dengan apa? Dengan makanan. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin. Baik. Jadi di sini kita perhatikan orang barat, orang Jepun, Iqra. Mereka tahu Iqra itu membaca, maka mereka membaca, akhirnya maju. Tapi dalam surah 30 ayat 7 hanya tahu luaran saja dunia. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Nah, ada orang Islam barangkali tahu isi kandungan Al-Quran, fahamlah tafsiran Al-Quran itu dan ini, tapi dia tidak menghasilkan, tidak memproduk apa-apa. Ya minta maaf, barangkali kita peniti pun bukan kita yang buat. Peniti ini yang ada di tudung anda itu bukan kita yang buat, orang Korea atau Cina. Nah, padahal ayat Al-Qurannya ada pada kita. Kalau kita hafal kita ayat Al-Quran, tapi kita tidak paham isi kandungannya. Surah Yasin, betapa banyak ayat-ayat yang berhubung kait dengan sains ya. Wa ayatun lahum, wa ayatun lahum, wa ayatun, wa ayatun, wa ayatun. Banyak sekali. Nah, umat Islam dari generasi awal sehinggalah abad ke-7, mereka orang-orang yang mengkombinasikan antara akal dengan petunjuk dengan Al-Quran. Akhirnya Islam menjadi leader di atas muka bumi. Sekarang kita betul-betul berada di bawah. Nah, tapi kita harus optimis. Masa hadapan ini adalah milik umat Islam, tapi dengan syarat umat Islam yang tidak bertaklid secara follow blindly, tapi yang menerokai ke ayat-ayat Allah Al-Quranul Karim, memahaminya berasaskan ilmu. Di dalam Al-Quran ada khairan katsira. Tadi Allah menyatakan barang siapa yang dianugerahi oleh Allah hikmah, sungguh Allah telah memberikan khairan katsira. Generasi awal dahulu, sesuatu yang hilang daripada kita, kita lebih berhak daripada orang lain untuk mengambilnya kembali. Mudah-mudahan pada masa yang akan datang, yakni lahirlah nanti para saintis yang Quranik. Upaya kerajaan negeri Kelantan di bawah Yayasan Islam Kelantan, saya bukan iklan ya, 2 tahun yang lalu mereka sudah membuat ma'had sains Al-Quran. Budak-budaknya menghafal Al-Quran dan belajar sains. Ini di Kelantan. Okay. Saya ingin anak saya itu seorang ke sana, tapi dia kata jauh, karena tempatnya di mana ya, di Bacok ke di mana, tapi akan dipindahkan ke Kota Baru sih pada masa yang akan datang. Dia hafal Quran tapi faham sains. Coba anda cari di bawah Yayasan Islam Kelantan. Ada memang, saya pernah baca dalam Harokah juga ada itu. Itu baru 2 tahun itu. Okey, baru 2 tahun. Coba kalau boleh anak-anak kita yang masih
sekolah, bawa ke sana. Cari maklumat dalam halaman web ataupun internet mereka, Yayasan Islam Kelantan, Ma'had Sains Al-Quran. Dia mereka menghafal Quran, memahami Al-Quran, ilmu Al-Quran dan juga sains. Mudah-mudahan nanti lahirlah apa yang pernah lahir Ibn Sina, Ibn Rus, Al-Khwarizmi. Okey, itu yang kita harapkan. Bukan Ibn Sutowo, itu lain lagi.